Azul, azul akk fell-awen, azul fell-awent i kra wi ɣ-d-yettabaɛen, i ɣ-d-yeṭṭafaren daɣen deg temsirin-nneɣ i d-nxeddem akka i yinelmaden-nneɣ, daɣen d widak akk yebɣan ad ilemden cwiṭ seg tutlayt-agi n teqbaylit. Ihi, awal-nneɣ ass-a ad t-id-nawi ɣef tjerrumt, ɣef wayen yerzan ɣef usmad arusrid, neɣ akka s trumit, complément d'objet indirect. Ass-a ihi, awal-nneɣ ad t-id-nawi ɣef usmad arusrid, tazwara ad d-nini.